רבותי, דאס איז אין אלע עניינים, ס'איז אויך זאכן וואס קומט דורך די קומענדיגע וואך, דורך גרויסע טעג פון פארן גרויסן חתונה, פון דאווענען אויף קינדער שטייט זאגט דער של"ה הקדוש ליבי אומר די ערב ראש חודש סיוון, מתפלל זיין אויף גוטע קינדער, יא, מתפלל זיין אויף גוטע קינדער, דרך אגב, ר' שלומקע זווילער האט געזאגט אז דאווענען פון אינעווענדיג פון א בענטשן בענטשן פון אינעווענדיג איז א סגולה אויף גוטע קינדער. אינטערעסאנטע זאך האט ער געזאגט אמאל פאר א אינגל, א אינגל האט אים געוואלט נאכלויפן העלפן, האט געגעסן ביים כותל מערבי האט ער געגעסן האט אים געוואלט נאכגיין, האט ער שוין געבענטשט? האט ער געזאגט ניין ניין האט ער געזאגט בענטש, האט ער געזאגט ביסט א אינגל, דו האסט חתונה וועסט וועלן גוטע קינדער, געדענק אז בענטשן פון א סידור פון אינעווענדיג איז א סגולה אויף גוטע קינדער, רבי שלומקע זוויהלער זאגט פאר רבי אברהם סנה. על כל פנים איז אבער אבער אונז רעד מיר דאך יעצט פון הלוואי שתתפלל בנים כל היום כולו איז אויך די זעלבע זאך, פונקט ווי די בן איש חי זאגט ביי דעם אז אפילו האלט זיך מסודר אבער דאווען, זעלבע זאך ביי קינדער, האסט גוטע קינדער דאווען, ביסט נישט פארזיכערט, יעדע זאך דאווען, גוטע אפילו האסט גוטע קינדער מצוינים דאווען, איר ווייסט א לשון פון די חתם סופר מילא נגדל, חתם סופר ווייסט ווער איז די קינדער פון חתם סופר געווען? די כתב סופר רבי שמעון זיבעציג קינדער גאונים וקדושים, ער שרייבט האמיני לי זאגט דער חתם סופר שמדי יום ויום הנני שופך דמעות גיסט ער טרערן שהשם יזכני שבני יעלו מעלה מעלה בקודש יותר ממני וקיים בהם ויטיבך וירבך מאבותיך, דאווענען נישט פארזיכערט אפילו ביי קינדער, האסט גוטע קינדער ניין דאווען בעט אויף דעם טאטעניו העלף. איך ווייס רבי ישכר דוב בעלזער האט געזאגט אויפן הייליגן רבי רבי אהרעלע בעלזער אויפן קודש הקדשים האט ער געזאגט אמאל פאר א אינגערמאן זעסט מיין אהרעלע איך פארפעל אים נישט קיין שמונה עשרה ער האט אויף אים געדאווענט תורה ויראת שמים רבי זעסט מיין אהרעלע דא ברוך השם א מענטש זעט ס'איז מצליח האט גוטע קריסטן אין ישיבה ער בארואיגט זיך בעט און אז מען בעט דאס ווייסן מיר. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. די זאכן איז בעטן און בחורים מעג אויך בעטן אביסל פאר זיך ווייל מען האלט דא פאר א גרויסע חתונה די עולם ווייסט אז שבועות איז א חתונה יום חתונתו ס'איז שוין שמועסן די אנדערע וואך אבער ביז די אנדערע וואך רבותי און ווייסט אז איך גיי אריין צו א קבלת פנים פאר א חתונה יא. און איך ווייס נישט ווער איז די מחותן, אלע גייען שיינע שטריימלעך, צו אלע גייען פראקן, און איך ווייס נישט ווער איז די מחותן. טאמער איך זעה איינער אין די זייט לאזט א צוויי טרערעלעך די זיווג לא ליפה זיין ווייס איך ער איז די מחותן. טאמער איך זעה איינער עסט דארטן טשולנט מיט קוגל און רעדט אויף די נייעס פון דארטן פון דא איז ער א דריטע שוועסטער קינדל. מיין צו זאגן מען דערנענטערט זיך צו א גרויסע חתונה, אזוי איז איינער א בחור לאזט טאקע הייבט אן פון שבת און וואך און פארן חתונה לאזן טרערן רבו רבו און לאזן טרערן ערב נו לאזט טרערן ווי די של"ה הקדוש זאגט בני אנחנו וצאצאינו ער לאזט טרערן ער איז א מחותן איינער וואס איך וויל נישט זאגן ווייטער די עולם פארשטיין אליין דעם נמשל וואס ער נאך מסביר זיין די אלזא פאר א חתונה. מיר האט דערציילט עפעס א מגיד שיעור, אמעריקאנער מגיד שיעור, א ראש מתיבתא אין א חשובע ישיבה אין אמעריקע, א חשובע ישיבה, האט ער מיר דערציילט אז ער האט דארטן א בחור אין ישיבה וואס ער נעמט ארויס יעדן חודש, יעדן וואך ביי די בחינות, פופציג פראצענט איז שוין אסאך, האט ער מיר געזאגט, ער באלאנגט נישט אין אונזער ישיבה בכלל ווייל ס'רעדט זיך אין גאר א חשובע ישיבה, ער האט אים געמוזט ארייננעמען אין ישיבה ווייל די טאטע איז פון די ועד הקהילה, פון הנהלה און ועד הקהילה האט אים געמוזט ארייננעמען. וועגן א גרויסע ישיבה. פופציג פראצענט איז שוין אסאך. שוין. בקיצור, זאגט ער מיר, ס'איז געווען, ער זעט עפעס א בחינה, די מגיד שיעור, 100%. פששש. צווייטע וואך 100%, גייט ער צו צום ראש ישיבה, גיב א קוק, די בחור 100%. זאגט דער ראש ישיבה, דריי נישט די קאפ, דער בחור איז נישט קיין הונדערטער, איך קען אים גוט. ער איז נישט קיין הונדערטער. אדער די נאמען אויבן איז מזויף. אדער דער בחור איז מעתיק די תשובות פון א צווייטן, די בחורים פארשטייען וואס איך מיין, יא? אדער דער נאמען איז מזויף אדער איז ער מעתיק מאכט א שרייבט נאך תשובות. ס'איז אריבער פיר וואכן האט ער מיר געזאגט איז דער ראש ישיבה מיטן מגיד שיעור מען האט געגעבן די בחינות, זיי האבן עס געוואלט עוקב זיין וואס דא טוט זיך, זענען זיי ארויף געגאנגען עזרת נשים גיבן א קוק, מען האט געגעבן דעם בחור די בחינה, און זיי זעען ראש ישיבה מיטן מגיד שיעור, און מען נעמט דעם בחינה הייבט אן צו שרייבן, שרייבט זיין נאמען און ער שרייבט ער איז נישט מעתיק פון קיינעם, שרייבט נישט נאך קיינעם. האט ראש ישיבה האט גענדיגט, זיי שטאנען און געקוקט די גאנצע ראש ישיבה אראפגעשיקט די מגיד שיעור, ער האט אים געגעבן א נעם ארויס דעם בחינה, ער האט געוואלט זען וואס, ס'איז 100%. אויף דעם ווערט עס אליין געשריבן. דער ראש ישיבה געזאגט אז לא יוכל להספק, ער איז אריינגעגאנגען אין אפיס גלייך קלינגען צו די טאטן. אזא אזא שנעל, ער וויל קלינגען צום טאטן. ער קלינגט צום טאטן, טאטע איז נישט געווען, די מאמע האט אים אויפגעהויבן. האט די האט ער דערציילט פאר די מאמע, איך מוז זאגן אזא שינוי וואס איז דא ביי דעם בחור ס'איז נישט צו גלייבן, ס'איז 100% איך קען גארנישט מיט איך האלט דא די בחינות אין די הענט. זאגט די מאמע פארן ראש ישיבה, הער זיך איין, צוריק מיט א חודש צוריק האט דער מגיד שיעור פארן שיעור דערציילט פאר די בחורים אז פאר 60 יאר צוריק איז סאטמאר רב געווען ביי זיי אין שטעטל און ער איז געלאפן זען ווי ער דאווענט, ער דאווענט שחרית, האט ער דערציילט פאר די בחורים אז ער דערמאנט זיך די אהבה רבה וואס דארטן איז געגאנגען בכיות מיט צעקות, קולות מיט בכיות נוראות, האט דער מגיד שיעור דערציילט פאר די בחורים ס'איז אריבער 60 יאר ער קען זיך נאך ביז היינט נישט בארואיגן, ס'איז אים אריין אין די בלוט ווען ער זאגט אהבה רבה גיבט אים א צינד אן, ער דערמאנט זיך די בכיות נוראות דער סאטמאר רב האט געדאווענט. אזוי האט דער מגיד שיעור דערציילט פאר די בחורים. זאגט די מאמע פאר די ראש ישיבה, דער בחור איז אהיימגעקומען, ער האט עס דערציילט דא ביי אונז פרייטאג צונאכטס די מעשה, און איך האב געזען אז ער וויל עס גיין נאכמאכן. האב איך זיך געבעטן ביי אים מאך עס נישט אין ישיבה, ווייל מען האט געגעבן קוויטלעך נאכן דאווענען. אבער רחמנות מאך עס נישט אין ישיבה, אבער איך האב געזען ער וויל עס גיין מאכן, האט ער, האב איך געזאגט פארן בחור, אזוי זאגט די מאמע, איך זאג פארן בחור, איך האב פאר דיר א עצה, איך וועל דיר אויפוועקן דא פארטאגס זעקס פארטאגס, יעדן טאג, עס איז דא מאכן פון אהבה רבה ביז ברוך אתה השם אן דעם שם, יעדן טאג מאך עס דא. און אזוי מאכט ער שוין א חודש צייט. צעקות מיט בכיות יעדן טאג פארטאגס פון אהבה רבה ביז ברוך אתה השם. איר פארשטייט וואס דא טוט זיך? פארשטייט איר זיך? ווי זאגט רבי ישראל סאלאנטער דא וזה בדוק ומנוסה כי התפילה לסייעתא דשמיא ברוחניות תמיד נשמעת. תמיד נשמעת. יעצט האבן מיר די הבטחה אין די גמרא, איר געדענקט נישט די גמרא ברכות דף נ'? הרחב פיך ואמלאהו האי בדברי תורה כתיב, רשי זאגט אין תהילים, קוקט מאכט אויף א תהילים, הרחב פיך וואס זאגט רשי? נו, הרחב פיך לשאול ממני כל תאוות לבך, ואמלאהו זאגט רשי ככל אשר תשאל אמלא, זאגט די גמרא האי בדברי תורה כתיב. נאכאמאל, הרחב פיך לשאול ממני כל תאוות לבך, ואמלאהו ככל אשר תשאל אמלא. איבער די רוטער כתיב. מ'האלט דא פארן גרויסן חתונה רבותי די עולם זיך נעמען אביסעלע אביסעלע זיך געבן א שאקל און צו דעם צו דעם דאווענען און עפענען די גמרא זאכעט רבותי ארום און ארום איר ווייסט אז אין פוילן איז צוויי וואו צו יודיע אין פוילן אין צוויי וואכן פאר שבועות איז נישט געווען קיין פלאץ אין בתי מדרשים נישט געווען קיין פלאץ ווייל די אלע בעלי בתים אריינקומען לערנען. נישט געווען קיין פלאץ אין בתי מדרשים. איר ווייסט אז מען זאגט אין גאליציע, פלעגט מען זאגן ס'איז נישט געווען גענוג גמרות. מען פלעגט נעמען, מען האט אראפגענומען דעם כריכה, מען האט אראפגענומען דעם כריכה, מען האט אויפגעריסן דעם בלאט, האט מען יעדן איינעם געגעבן א בלאט. ווייל אלץ איז אריינגעגאנגען לערנען. ווי אזוי זיי האבן געלערנט דעם בלאט, איך ווייס נישט, אבער אזוי האט מען געמאכט. בית מדרש, דא אין ירושלים ווייסט מען אויך אז ביז תש"ח איז געווען די געשעפטן צוויי וואכן פאר שבועות פארמאכט א האלבע טאג, די עולם איז אריינגעלאפן אין בתי מדרשים, איז געווען פארמאכט די געשעפטן. מען שטילערהייט די בחורים מעגן אויך פארמאכן אלע געשעפטן אריינגיין צו די גמרות. די משגיח איז דאך נישטא, קען דאך זאגן דעם אמת. מען צו זאגן אריינגיין אין די ענינים, חברה מען גייט דא פארן גרויסן חתונה. אוי. איר ווייסט ווער ס'געדענקט שטייט אין פרשת שמות ווען די אייבערשטער שיקט משה רבינו צו פרעה שטייט ועתה לכו ואשלחך אל פרעה והוצאת את העם ממצרים, און שטייט דארטן וזה לך האות כי אנכי שלחתיך, בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה, מה דאס? זאגט דער רבינו בחיי, רבותי ס'איז זעלטן זייער זעלטן צו זען א ראשון אזא ווארט, א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט ועתה לכו, וואס איז דער לכו שטייט למד כף איי, לכו גיי ואשלחך אל פרעה, שטייט לכו למד כף איי, זאגט דער רבינו בחיי ווען מ'זאגט גיי שרייבט מען נישט למד כף איי, שטייט למד ענדע כף נארמאל. לכו גיי מיט שרייבט מען למד און לכו נישט למד כף איי, וואס איז די איי? זאגט דער רבינו בחיי על דרך הפשט, ער זאגט אז דאס איז די פשוט'ע פשט, איי מיינט דער בושם פון משה רבינו ס'גייט פינף טעג זיין פון ראש חודש סיוון ביז הר סיני ביזן ו' סיוון וואס דעמאלטס וועלן זיי תעבדון את האלקים זיי ארבעטן, וועגן דעם שיק איך זיי נעמען זיי ארויס מצרים די פינף טעג, אזוי זאגט דער רבינו בחיי. מורא'דיגע פשט, הראשון ועל דרך און ער ממשיך, וואס שטייט שפעטער וזה לך האות כי אנכי שלחתיך וזה לך האות זאגט רבינו בחיי ווייסט מיינט די אות איי? ווייל בהוציאך את העם ממצרים תעבדון, די ערשטע פינף טעג קענען ענק ארבעטן על ההר הזה, ענק קענען ארבעטן. מורא'דיג, בחורים, חברה אריינגעגאנגען אריינגעלאפן אין די בתי מדרשים, די ארבעטערס אריינגעגאנגען אין בתי מדרשים, ישיבה בחורים, אוי. נא. ארום און ארום. דאך אזעלכע זמנים וואס יעדער איינער, יעדער איינער וויל דאך, דארף זיך געבן נאר א גרייט, וויסן ווי מען געפינט זיך דא. יא. יעדער איינער וויפיל ער קען, וויפיל ער קען, אבער אויב מען לויפט אריין אין בית מדרש, וואס האלט ער פאר א חתונה? איך ווייס נישט אמאל געווען עפעס א מדינה וואס איז געווען דארטן א מנהג וואס יעדער חתן האט געברענגט לסימן טוב האט ער געברענגט צוויי צוויי גביעים משוקדים פאר סימן טוב צוויי גביעים משוקדים פיל מיט גאלדענע מטבעות א חתן וואס האט געהאט געלט האט געהאט ווער ס'האט נישט געהאט איז ארויפגעגאנגען צו א גביר האט געבארגט פון אים צוויי גאלדענע בעכער ער זאגט איך דארף עס נאר פאר נאכט נאר פאר סימן טוב בארג מיר עס פאר נאכט בסדר שוין האט מען עס געבארגט און ער איז ארויפגעגאנגען ער האט געמאכט פון דעם חתונה און צומארגנס צוריק געגעבן. איז אמאל געווען עפעס א חתן וואס האט געדארפט וויכטיג האט געדארפט בארגן, האט נישט געהאט קיין געלט, און ער איז ארויף געגאנגען צו א גביר וואס האט געוויסט דער גביר איז א געפערליכע קמצן ביז ער גיבט ארויס א פיאסטער קריעת ים סוף, האט ער אים געגאנגען מיט א ארמע האט ער אים געזאגט איינס האב איך שוין פעלט מיר נאר די צווייטע, איינס האב איך שוין. פעלט מיר נאר די צווייטע, האט דער גביר אים געזאגט, אויב דו האסט איינס, פעלט דיר נאר די צווייטע, ווייסט דאך חזל זאגן עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות, ס'איז דאך נאר אויף א סימן טובה, יא? איז נעם דעם גלעזל און לייג עס לעבן א שפיגל, וועט זיך שפיגלען צוויי, ס'איז דאך אויף א סימן טוב, האט דער חתן אים געענטפערט, איך האב נאר די שפיגל. במה דברים אמורים, די וועלט זאגט דערפאר רופט מען עס שביעות, פארוואס רופט מען שביעות? ווייל ס'גייט זיך איבערשפיגלען וואס איז געווען די וואך און די הכנה, ס'גייט זיך איבערשפיגלען, גייט זיך איבערשפיגלען, ממילא אז דו ווילסט קריגן די תורה, דאס איז ביום, ווי זאגט דער חתם סופר, ער זאגט אז שביעות איז יעדער איינער אונטערן חופה און קריגט דעמאלטס די תורה אויף א גאנץ יאר, כלה חדשה שבו ביום נותן התורה, מקבל מעשה נותן התורה יתברך שמו, ממילא ווענדט זיך וואס דו גרייטסט צו, וואסערע בעכערל דו גרייטסט צו, גייט זיך שפיגלען. גייט מען, מ'לויפט אריין, די טעג וואס איז געבליבן, און מ'לויפט אריין אין בתי מדרשים, מ'ארבעט. חלש יאמר גיבור אני, יעדער איינער. מיין זיידע זכרונו לברכה איז אמאל געווען דער מאקעווער רב ביים די עטרת משה, און ער האט אים געפרעגט אזוי אינמיטן טיש, מאקעווער רב האט געזען אמאל דעם שינאווער רב? ניין. א האלבע שעה שפעטער פרעגט ער, מאקעווער רב האט געזען אמאל שינאווער רב? ניין. פאר מיין מכון האט מיר נאך איינער געפרעגט, מאקעווער רב האט געזען שינאווער רב? ניין. און נאכן דריטן מאל האט זיך מיין זיידע זכרונו לברכה געגעבן א צוקאך און געזאגט, מאקעווער רב, כ'האב אים אויך נישט געזען, האט זיך אנגעהויבן צו ווארפן, זאגט ער, אבער האט דאך געזאגט א הייליגע ווארט אויפן שינאווער רב, זאגט א הייליגע ווארט אז שביעות מוז פאלן שטענדיג פרשת נשא, האט דער שינאווער רב געזאגט, ווייל וואס שטייט נשא את ראש בני גרשון, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר קבלת התורה די ערשטע זאך זאגט פאר משה רבינו הייב אויף די קעפ פון אלע וואס פילן זיך פארטריבן, וואס פילן זיך נעבעך ווייט, הייב זיי אויף די קעפ און זאג זיי גם הם זענען אויך געלאדנט צו די חופה, ווייל יעדער איינער לבית אבותם, יעדער איינער לבית אבותם, מען האט אנגעהויבן צו פלאקערן אין ווארט, האט אים געזאגט אבער א הייליגע ווארט, נשא את ראש, הייב אויף די קעפ בני גרשון, די אלע וואס פילן זיך פארטריבן און ווייט, זאג זיי אלע זענען געלאדנט צו די חופה גם הם, אבער ווי די קאצקער רבי האט געזאגט, אבער גם הם, דו וועסט אויך אריינלייגן א האנט אין קאלט וואסער, גיי זעץ זיך אוועק לערנען, הייב שוין אן. ער גרייט זיך און גרייט זיך און גרייט זיך, ווי זאגט ער ווען מייט בעסק וואס ער געוואלט, ער הערט זיך אויף צו גרייטן לערנען, הייבט שוין אן מחשבה די גמרא, האלט זיך יעצט פאר די חתונה, פארן גרויסן חתונה, ביסט אריינגעווען ווי א שלאך צום חתונה, צו ביסט אריינגעווען ווי א מיט א כבוד ticket, יעדער איינער ביי די דיים הייבט אן צו, מען הייבט אן אריינצוארבעטן. וואס עס שטייט ביי ואשא אתכם על כנפי נשרים, וואס איז די ווארט כנפי נשרים? פון איין זייט שטייט א נשר איז א עוף טמא, דער מענטש זאגט אפילו ביסט א טמא זאגט דער רבונו של עולם קום אריין צו מיר, דו יעצט ווערן טהור, קום אריין פארן חתונה קום אריין, אבער א נשר שטייט די גוזלות גייען ארויף אויף אים און זיי פליט מיט זיי הויעך און די גוזלות קוקן אראפ פון אויבן אראפ, אבער די ערשטע שפרינג מוזן די גוזלות, אזוי זאגט די אייבערשטער כ'דארף אויפהייבן מעלה מעלה, דו מוזט געבן א ערשטע שפרינג פאר שביעות, גיי אריין, הייב אן צו טון עפעס, גיי אריין! על כנפי נשרים עפעס, יעדער בחור מיט זיך, ער הייבט זיך אן צו מאכן גדרים אביסל, א וואך צייט, א וואך צייט צום גרויסן חתונה, יעדער איינער ווייסט דאך אז מען קריגט דעמאלטס די תורה אויף א גאנצן, אויף א גאנצע יאר, יעדער איינער וויל דאך מקבל זיין די תורה אויף א גאנץ יאר, אריינגעגאנגען, טון צו די זאך.